Prinskessa. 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 Hugsa. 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 Pund. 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 Borð. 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 Myndavél. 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 Útskrifast. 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 Sönnun. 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 Sjúkdómar. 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 Stökk. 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 Og. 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 Prinskessa. Prinskessa. Hugsa. Hugsa. Pund. Pund. Borð. Borð. Myndavél. Myndavél. Útskrifast. Útskrifast. Sönnun. Sönnun. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Stökk. Stökk. Og. Og. Sársauki. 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 Pilla. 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 Máltíð. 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 Meðvitað. Meðvitað. Meðvitað.
Meðvitað. Heimurinn. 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 Framleiðandi. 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 Guðrækni. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Glaða. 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 Lykt. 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 Sársauki. Sársauki. Pilla. Pilla. Máltíð. Máltíð. Meðvitað. Meðvitað. Heimurinn. Heimurinn. Framleiðandi. Framleiðandi. Guðrækni. Guðrækni. Minna á. Minna á. Glaða. Glaða. Lykt. Lykt. Álfur. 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 Hefðbundin. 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 Nauðsynlegt. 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 Loka. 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 Þú. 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 Kylfu. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hljóður. Hljóður.
Hljóður. Hljóður. Snara. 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 Vettvangur. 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 Álfur. Álfur. Hefðbundin. Hefðbundin. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Loka. Loka. Þú. Þú. Kylfu. Kylfu. Í alvöru. Í alvöru. Hljóður. Hljóður. Snara. Snara. Vettvangur. Vettvangur. Hátíð. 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 Veðurfar. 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 Breyting. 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 Ætla. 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 Kostningar. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Grím. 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 Gler. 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 Athygli. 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 Körfubolti. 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 Hátíð. Hátíð. Veðurfar. Veðurfar. Breyting.
Breyting. Ætla. Ætla. Kostningar. Kostningar. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Grím. Grím. Gler. Gler. Athygli. Athygli. Körfubolti. Körfubolti. Þyrla. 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 Kurtis. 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 Ósammála. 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 Tákna. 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 Öskra. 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 Krakki. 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 Verkefni. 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 Hvort. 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 Kveiti. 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 Samvinnu. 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 Þyrla. Þyrla. Kurtis. Kurtis. Ósammála. Ósammála. Tákna. Tákna. Öskra. Öskra. Krakki. Krakki. Verkefni. Verkefni. Hvort. Hvort. Kveiti. Kveiti. Samvinnu. Samvinnu.
Skilurði. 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 Fótur. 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 Byssu. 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 Skoðun. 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 Samband. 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 Trúverðug. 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 Læsa. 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 Skáld. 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 Sturtu. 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 Skrýmsli. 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 Skilurði. Skilurði. Fótur. Fótur. Byssu. Byssu. Skoðun. Skoðun. Samband. Samband. Trúverðug. Trúverðug. Læsa. Læsa. Skáld. Skáld. Sturtu. Sturtu. Skrýmsli. Skrýmsli. Tóbak. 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 Allt. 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 Stolt. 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 Það. Það. Það.
Það. Járn. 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 Hönnun. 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 Umrita. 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 Heiðarleiki. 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 Takmörk. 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 Trubla. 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 Tóbak. Tóbak. Allt. Allt. Stolt. Stolt. Það. Það. Járn. Járn. Hönnun. Hönnun. Umrita. Umrita. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Takmörk. Takmörk. Trubla. Trubla. Svar. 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 Armur. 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 Skilaboð. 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 Hált. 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 Ól. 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 Dauður. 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 Drög. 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 Stimpirl. Stimpirl.
Stimpirl. Stimpirl. Bundin. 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 Frá. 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 Svar. Svar. Armur. Armur. Skilaboð. Skilaboð. Hált. Hált. Ól. Ól. Dauður. Dauður. Drög. Drög. Stimpirl. Stimpirl. Bundin. Bundin. Frá. Frá. Fyrirkomulag. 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 Bifreið. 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 Reikistjarna. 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 Yfirborð. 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 Antvarpa. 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 Blöðr. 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 Hjálm. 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 Tá. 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 Vöxtur. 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 Heimsækja. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Bifreið. Bifreið. Reikistjarna.
Reikistjarna. Yfirborð. Yfirborð. Andvarpa. Andvarpa. Blöðru. Blöðru. Hjálm. Hjálm. Tá. Tá. Vöxtur. Vöxtur. Heimsækja. Heimsækja. Undrandi. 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 Orka. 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 Varið. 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 Áhugamál. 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 Hljómtæki. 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 Nutta. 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 Herferð. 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 Austur. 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 Framtíð. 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 Sammála. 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 Undrandi. Undrandi. Orka. Orka. Varið. Varið. Áhugamál. Áhugamál. Hljómtæki. Hljómtæki. Nutta. Nutta. Herferð. Herferð. Austur. Austur. Framtíð. Framtíð. Sammála. Sammála.
Þjóta. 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 Skipa. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Verja. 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 Bók. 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 Fyndið. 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 Efst. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Regla. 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 Þjóta. Þjóta. Skipa. Skipa. Að kvöldi. Að kvöldi. Verja. Verja. Bók. Bók. Fyndið. Fyndið. Efst. Efst. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Regla. Regla. Bí. Bí. Bjarga. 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 Vaskur. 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 Eiginmaður. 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 Láta. Láta. Láta.
Láta. Djúft. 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 Dós. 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 Þörf. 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 Kafli. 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 Smetla. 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 Blóð. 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 Bjarga. Bjarga. Vaskur. Vaskur. Eiginmaður. Eiginmaður. Láta. Láta. Djúft. Djúft. Dós. Dós. Þörf. Þörf. Kafli. Kafli. Smetla. Smetla. Blóð. Blóð. Hanski. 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 Ævintýri. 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 Sýnisort. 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 Samstarfsaðili. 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 Upphrópunar. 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 Ár. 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 Þjórfé. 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 Deyð. Deyð.
Teith. Teith. Fyrirfram. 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 Sauðfé. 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 Hanski. Hanski. Ævintýri. Ævintýri. Sýnisort. Sýnisort. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Upphrópunar. Upphrópunar. Ár. Ár. Þjórfé. Þjórfé. Deyð. Deyð. Fyrirfram. Fyrirfram. Sauðfé. Sauðfé. Hellir. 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 Dýragarðinum. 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 Von. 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 Tæki. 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 Fjórðungur. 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 Flak. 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 Háskóli. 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 Vellinum. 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 Þrón. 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 Vináttu. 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 Hellir. Hellir. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Von.
Von. Tæki. Tæki. Fjórðungur. Fjórðungur. Flak. Flak. Háskóli. Háskóli. Vellinum. Vellinum. Þróun. Þróun. Vináttu. Vináttu. Snúa. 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 Kanna. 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 Fæðing. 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 Ljómandi. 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 Lengur. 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 Kafbátur. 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 Hella. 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 Passavandi. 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 Þjást. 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 Professor. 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 Snúa. Snúa. Kanna. Kanna. Fæðing. Fæðing. Ljómandi. Ljómandi. Lengur. Lengur. Kafbátur. Kafbátur. Hella. Hella. Passavandi. Passavandi. Þjást. Þjást. Prófessor. Prófessor.
Blöytur. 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 Skáp. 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 Forvitin. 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 Leiðangur. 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 Meðlimur. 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 Ríkisborgari. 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 Teikna. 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 Bjóða. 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 Aðskilnaður. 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 Vopn. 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 Blautur. Blautur. Skáp. Skáp. Forvitin. Forvitin. Leiðangur. Leiðangur. Meðlimur. Meðlimur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Teikna. Teikna. Bjóða. Bjóða. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Vopn. Vopn. Skýjakljúfur. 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 Fylla. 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 Annaðhvort. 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 Hjónaband. Hjónaband. Hjónaband.
Hjónaband. Passa. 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 Íbúa. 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 Dýrmætur. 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 Skólastjóri. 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 Alvöru. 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 Uppáhalds. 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 Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Fylla. Fylla. Annað hvort. Annað hvort. Hjónaband. Hjónaband. Passa. Passa. Íbúa. Íbúa. Dýrmætur. Dýrmætur. Skólastjóri. Skólastjóri. Alvöru. Alvöru. Uppáhalds. Uppáhalds. Hætt. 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 Baka. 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 Virðast. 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 Hringur. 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 Staða. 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 Þétt. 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 Keppninni. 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 Sjómaður. Sjómaður.
Sjómaður. Sjómaður. Höll. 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 Kynlíf. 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 Hætt. Hætt. Baka. Baka. Byrðast. Byrðast. Hringur. Hringur. Staða. Staða. Þétt. Þétt. Keppninni. Keppninni. Sjómaður. Sjómaður. Höll. Höll. Kynlíf. Kynlíf. Frammistaða. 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 Syngja. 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 Ræða. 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 Klukkustund. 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 Ómskoðun. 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 Fluga. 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 Handrit. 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 Dúf. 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 Nöyt. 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 Vel. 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 Frammistaða. Frammistaða. Syngja. Syngja. Ræða.
Ræða. Klukkustund. Klukkustund. Ómskoðun. Ómskoðun. Fluga. Fluga. Handrit. Handrit. Dúf. Dúf. Naut. Naut. Vel. Vel. Þekki. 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 Skáldsaga. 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 Vitlaus. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Klukka. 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 Setning. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Búnaður. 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 Au. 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 Stormur. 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 Þekki. Þekki. Skáldsaga. Skáldsaga. Vitlaus. Vitlaus. Rugla saman. Rugla saman. Klukka. Klukka. Setning. Setning. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Búnaður. Búnaður. Á. Á. Stormur. Stormur.
Standa. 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 Verkfræði. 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 Súrefni. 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 Einkennandi. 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 Þorp. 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 Undirrita. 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 Leiðtogi. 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 Afrita. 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 Svo. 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 Viðskipti. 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 Standa. Standa. Verkfræði. Verkfræði. Súrefni. Súrefni. Einkennandi. Einkennandi. Þorp. Þorp. Undirrita. Undirrita. Leiðtogi. Leiðtogi. Afrita. Afrita. Svo. Svo. Viðskipti. Viðskipti. Röð. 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 Ætt. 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 Gestgjafi. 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 Kvittun. Kvittun. Kvittun.
Kvittun. Skafa. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Aðstoð. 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 Unsa. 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 Saman. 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 Varlega. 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 Röð. Röð. Einn. Einn. Gestgjafi. Gestgjafi. Kvittun. Kvittun. Skafa. Skafa. Koma á fót. Koma á fót. Aðstoð. Aðstoð. Unsa. Unsa. Saman. Saman. Varlega. Varlega. Engin. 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 Skarpur. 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 Myrkur. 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 Skelfilegt. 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 Áfram. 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 Alþingi. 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 Blása. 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 Sjávar. Sjávar.
Sjávar. Sjávar. Fylgja. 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 Heill. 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 Engin. Engin. Skarpur. Skarpur. Myrkur. Myrkur. Skelfilegt. Skelfilegt. Áfram. Áfram. Alþingi. Alþingi. Blása. Blása. Sjávar. Sjávar. Fylgja. Fylgja. Heill. Heill. Neta. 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 Leikskóli. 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 Meiða. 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 Kenna. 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 Viltur. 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 Sendingu. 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 Hjól. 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 Tilraun. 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 Adelante. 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 Gras. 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 Neta. Neta. Leikskóli. Leikskóli. Meiða.
Meða. Kenna. Kenna. Viltur. Viltur. Sendingu. Sendingu. Hjól. Hjól. Tilraun. Tilraun. Aðlandi. Aðlandi. Gras. Gras. Froskur. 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 Bros. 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 Hirðir. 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 Svara. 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 Hlutverki. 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 Lífið. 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 Steak. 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 Gæði. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Nema. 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 Froskur. Froskur. Bros. Bros. Hirðir. Hirðir. Svara. Svara. Hlutverki. Hlutverki. Lífið. Lífið. Steik. Steik. Gæði. Gæði. Safna saman. Safna saman. Nema. Nema.
Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Viðauka. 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 Skell. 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 Lítið. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Hár. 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 Dauða. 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 Hlusta. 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 Hvorki. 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 Benda á. Benda á. Viðauka. Viðauka. Skell. Skell. Lítið. Lítið. Við hliðin á. Við hliðin á. Hár. Hár. Dauða. Dauða. Hlusta. Hlusta. Hvorki. Hvorki. Við. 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 Rétt. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Sprengja. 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 Fyrirvara. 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 Neðst. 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 Samina. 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 Jarða. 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 Hljóðnemi. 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 Við. Við. Rétt. Rétt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Andaðu. Andaðu. Sprengja. Sprengja. Fyrirvara. Fyrirvara. Neðst. Neðst. Samina. Samina. Jarða. Jarða. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Gróft. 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 Húð. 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 Eyja. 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 Efni. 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 Fangelsi. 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 Erfiðleikar. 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 Hrísgrjón. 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 Öðruvísi. Öðruvísi.
Öðruvísi. Öðruvísi. Aðskilja. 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 Meiðsli. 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 Gróft. Gróft. Húð. Húð. Eyja. Eyja. Efni. Efni. Fangelsi. Fangelsi. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Öðruvísi. Öðruvísi. Aðskilja. Aðskilja. Meiðsli. Meiðsli. Ríða. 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 Stangir. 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 Verð. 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 Örugglega. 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 Vilt. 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 Innbyður. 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 Skartgripir. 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 Hraður. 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 Veikur. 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 Undra. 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 Ríða. Ríða. Stangir. Stangir. Verð.
Verð. Örugglega. Örugglega. Vilt. Vilt. Innbyður. Innbyður. Skartgripir. Skartgripir. Hraður. Hraður. Veikur. Veikur. Undra. Undra. Neikvætt. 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 Tilgangur. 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 Skjár. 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 Gildi. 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 Úlfur. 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 Vinnustofa. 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 Sorp. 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 Árangur. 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 Læknir. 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 Tegund. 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 Neikvætt. Neikvætt. Tilgangur. Tilgangur. Skjár. Skjár. Gildi. Gildi. Úlfur. Úlfur. Vinnustofa. Vinnustofa. Sorp. Sorp. Árangur. Árangur. Læknir. Læknir. Tegund. Tegund.
Eiturlif. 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 Arkitekt. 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 Skína. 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 Verkfræðingur. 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 Opinber. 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 Minnstur. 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 Kvarta. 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 Ósk. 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 Könguló. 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 Upp. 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 Eiturlif. Eiturlif. Arkitekt. Arkitekt. Skína. Skína. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Opinber. Opinber. Minnstur. Minnstur. Kvarta. Kvarta. Ósk. Ósk. Könguló. Könguló. Upp. Upp. Lúa. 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 Villa. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hvað? Hvað? Hvað?
Hvað? Bilun. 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 Saltur. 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 Viðskiptavinur. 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 Ímyndunarafl. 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 Skipta. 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 Alveg. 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 Lúa. Lúa. Villa. Villa. Einbeita sér. Einbeita sér. Hvað? Hvað? Bilun. Bilun. Saltur. Saltur. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Skipta. Skipta. Alveg. Alveg. Hringja. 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 Nú. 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 Mannfjöldi. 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 Saga. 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 Tengingi. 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 Klefi. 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 Hæpni. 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 Ástand. Ástand.
Ástand. Ástand. Kallaður. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Hringja. Hringja. Nú. Nú. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Saga. Saga. Tengingi. Tengingi. Klefi. Klefi. Hæpni. Hæpni. Ástand. Ástand. Kallaður. Kallaður. Aftur á bak. Aftur á bak. Skóla. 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 Ski. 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 Mengun. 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 Öldungur. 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 Rólegur. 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 Tíðni. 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 Erfðafræðilega. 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 Alvarlegt. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Stofnunarinnar. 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 Skóla. Skóla. Ský. Ský. Mengun.
Mengun. Öldungur. Öldungur. Rólegur. Rólegur. Tíðni. Tíðni. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Alvarlegt. Alvarlegt. Vísa til. Vísa til. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Eftirfylgni. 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 Útlínur. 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 Nákvæmlega. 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 Misnotkun. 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 Leon. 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 Einstakt. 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 Líka. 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 Veitingastaður. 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 Menga. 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 Stuðningur. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni. Útlínur. Útlínur. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Misnotkun. Misnotkun. Ljón. Ljón. Einstakt. Einstakt. Líka. Líka. Veitingastaður. Veitingastaður. Menga. Menga. Stuðningur. Stuðningur.
Hækka. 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 Hetja. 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 Geimskip. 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 Umhverfi. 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 Vísindaleg. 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 Ferðamaður. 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 Gjöf. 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 Gelta. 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 Flugmaður. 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 Dögun. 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 Hækka. Hækka. Hetja. Hetja. Geimskip. Geimskip. Umhverfi. Umhverfi. Vísindaleg. Vísindaleg. Ferðamaður. Ferðamaður. Gjöf. Gjöf. Gelta. Gelta. Flugmaður. Flugmaður. Dögun. Dögun. Líffæri. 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 Setja. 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 Neðanjörðarlest. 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 Samþykkja. Samþykkja. Samþykkja.
Samþykkja. Heimsálfu. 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 Renna. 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 Emerald. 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 Vanrækslu. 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 Hætta. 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 Vinna. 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 Líffæri. Líffæri. Setja. Setja. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Samþykkja. Samþykkja. Heimsálfu. Heimsálfu. Renna. Renna. Emerald. Emerald. Vanrækslu. Vanrækslu. Hætta. Hætta. Vinna. Vinna.